Sa ibongkan makusog na pag-uuran, ribo-ribong deboto ang nakisumaro sa traslasyon prosesyon para sa El Divino Rostro as in Our Lady of Peña Francia kaining Biyernes sa Naga City. Nasa 900 ang nag-atindir sa foot procession na parte kan taunang selebrasyon kan Peña Francia Festival. Ang 15 dekada ng mga deboto na sinda Lola Angelina at si Lola Leonora ang pira sa kadakol na nagsabay sa prosesyon na pirang beses naman daang tinawanin milagro kan duwang imahen. Well, I was in Manila studying, nagkahilang ako. Then naipangako kan mother ko na pag uli maigdingan ikiina. So I was then, I think 19 years old. So from then on, sige-sige na ako. Dahil mabilang ang mga grasyang itinaw ni ina sa samuya. Bako lang sa sadiri ko kundi sa bilog na pamilya. Si ina ang paagi para maparani kita sa Diyos. Kaya dahil kita malingaw na mamuot sa iya. Pasado alas 3 din hapon kan mailuwas ang duwang imahen sa Peña Francia Shrine. 7 istasyon ang nilibot kan mga deboto. Alas 5:30 din hapon kan maihatod ang mga imahen sa Naga Metropolitan Cathedral na sinabayan din sa banal na misa na pigpanginota ni Archbishop Rex Andrew Alarcon. Napakalakas ng ulan at ayon sa forecast, maulan ang araw na ito. Subalit, salamat sa Diyos. Mabuti, maganda ang pagkakaroon natin ng Mientras tanto, basado sa report, nasa 12 na italang insidente sa prosesyon ngunya na taon, kumpara sa 71 ka nakaaging taon. Duwaan na i-record na nadismayo, saruan kinulugan nin tulak, saruan naka-eksperyensya nin pagsusuka, asin saruman an na-stroke. Duwaan na lugadan, duwaan na barian, asin saruan na atugan. Sarumanan binawian ng buhay, darakan pagkabutot, makalihis na mahulog sa Panganiban Bridge. Sa ibong kaini, pigko konsiderar man giraray kan otoridad na generally peaceful ang traslasyon procession ngunya na taon. Sa Setyembre 21, gigibuhon ang fluvial procession o ang pagbalik sa duwang santo sa Basilica Minor, makalihis ang 9 na aldaw na pagtinir sa Metropolitan Cathedral. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.